nga gab-i ha iyo ngatanan. Yay! Ka-happy. Maupay nga gab-i, it is a privilege nga mahinganhi utro dinhi and to serve God by sharing His word ha iyo ngatanan. Okay, handang-handa na an ating, ano, anong tawag hini? Stick. So, ready na ba kamo han word ni Lord? Amen. Prepare yourself because I believe that the word of the Lord is powerful and it will work inside our hearts tonight. Let's start. Okay. Pero di pa nag-start an PowerPoint. Sige la. Mga bugto, hin-o dinhi it paragamit hin Facebook, hin Twitter, hin Instagram? Mapakiana ak ha iyo. May oras ba nga diri niyo kapot it iyo cellphone? Pag-abat ko, bisan ha CR, dara-dara. Ano? If you're going to count the hours of the numbers you spend in social media, do you think ma-exceed hiya ha 5 hours? Upper pa? Igbaw pa? More? 6 hours? Oo, di ba? Pirmi ta kapot it aton cellphone, and what we do there is, amo na an aton pinaka-main source han aton pag-communicate ha kada usa. It has been a part of our lives. Ngan, baga hin diri kompleto an imo adlaw kon diri mo kapot im cellphone. Asya ba? Ig-try daw usa ka adlaw, diri mo kapot an imo cellphone. Okay, sige. So, yun, that is what we are going to talk about today. Nakikita naton it mga kinabuhi hit mga tawo through their posts in Facebook, in Instagram, or in any social media platforms. Dida naton nakikit-an kon ano it mga nangyayari ha ira mga kinabuhi, ano? And kon ano it mga happenings ha ira lives. Pero, not everything that we see in social media are real. Not everything na nakikita naton ha mga posts han aton mga kasangkayan are real. I'm going to show you a story of Shanann Watts. This is a story of her together with her family, iya asawa, hi Chris Watts, ngan may duha hira nga anak. If you are going to scroll her social media account, you are going to see a perfect picture family. Masaya, loving ha kada usa, waray problema. And you are going to see a perfect picture husband. This is her husband. Nag-post hi Shanann han May, han June, ayan, nga masaya hira. Nagkakadto-kadto pa hira ha iba-iba nga lugar, and he even posted an appreciation post para han iya asawa. But on August, mga kabugtoan, it was a shocking revelation because nawara an babayi together with their two children. And you will never imagine nga an nagpatay ngay-an ha ira, an iya asawa. The husband. So you see, not what you see in social media is real. Diri tanan nga nakikita naton ha social media ungod. Ngan asya iton nangyayari yana, mga kabugtoan. Our generation have become a digital generation. Ginbabase naton it aton pagkita ha tawo based han ira mga ginpo-post ha Facebook. Pero, you are not going to see posts or pictures on Facebook nga ginpapakita nira nga malain it ira kinabuhi. Of course, they will show something nga maupay. That is why, ano, we cannot see the struggles that people face because we see them online, we talk to them online, we share their lives online. Everything is just on the surface. Ngan sugad hiton aton Christian walk. Damo ha aton dinhi, mga bugto, we see them smiling. Even our cell leaders. Hin daw lingi daw anay it imo cell leader. We see them smiling. We see them encouraging us. But we see not is what is really happening inside of them. We cannot see them broken. We cannot see them crying. But it happens, mga bugto. When we see it's a smiling face, what's inside is a broken spirit. It's a broken heart. So tonight, bugto, we are going to dig deep nga nangyayari ini ha aton ngatanan. We are going to talk about one character in the Bible who felt how it is to be lonely. Naabat ka ba hin loneliness? We're going to talk about a woman who felt how it is to be scared and to feel unloved. And when everybody else despised her, when everybody else rejected her, when everybody else turned their back on her, she met God. And right now, our topic is the God who sees you. When nobody else sees your pain, your struggles, God sees you. It is found in Genesis chapter 16, verses 1 to 16. You can get your Bibles if you have brought it. Ngan, all together, let's read. Verse 1. Now, Sarai, Abram's wife, had borne him no children, but she had an Egyptian slave named Hagar. So she said to Abram, "The Lord has kept me from having children. Go, sleep with my slave. Perhaps I can build a family through her." Abram agreed to what Sarai said. So after Abram had been living in Canaan 10 years, Sarai, his wife, took her Egyptian slave Hagar and gave her to her husband to be his wife. He slept with Hagar and she conceived. When she knew she was pregnant, she began to despise her mistress. Then Sarai said to Abram, "You are responsible for the wrong I am suffering. I put my slave in your arms, and now that she knows she is pregnant, she despises me. May the Lord judge between you and me." Verse 6, "Your slave is in your hands," Abram said. "Do with her whatever you think best." Then Sarai mistreated Hagar, so she fled from her. The angel of the Lord found Hagar near a spring in the desert. It was a spring that is beside the road to Shur. And he said, "Hagar, slave of Sarai, where have you come from and where are you going?" "I'm running away from my mistress Sarai," she answered. Then the angel of the Lord told her, "Go back to your mistress and submit to her." The angel added, "I will increase your descendants so much that they will be too numerous to count." The angel of the Lord also said to her, "You are now pregnant, and you will give birth to a son. You shall name him Ishmael, for the Lord has heard your misery. He will be a wild donkey of a man. His hand will be against everyone, and everyone's hand against him. And he will live in hostility towards all his brothers." She gave this name to the Lord who spoke to her, "You are the God who sees me." For she said, "I have now seen the one who sees me." That is why the well was called Beer Lahai Roi. It is still there, between Kadesh and Bered. So Hagar bore Abram a son, and Abram gave the name Ishmael to the son she had borne. Abram was 86 years old when Hagar bore Ishmael. May the Lord bless the reading of the word. Mga bugto, kauupay hini nga aton passage nga iiristoryahan yana. Our passage starts in verse 1, when we are being introduced han aton tulo nga characters hini nga aton story. Hi Abram, hi Sarai, pati an Egyptian slave. Now, Sarai, Abram's wife, had borne him no children, but she had an Egyptian slave named Hagar. Mga bugto, hi Abram and hi Sarai, they are husband and wife. Ayan, hi Abram ngan hi Sarai. Hi Abram, mga bugto, dida pa la ha Genesis chapter 12, na-learn na naton, ano, nga gintawag hiya ni Lord tikang ha country of Ur para kumadto ha Canaan. So, may pagtawag na nga nahinabo kan Abraham. An ini Sarai, han Genesis chapter 11 pa la, gin-state na ngadto nga she cannot conceive a child. Ngan maaram na kita nga diri talaga hiya makaka-conceive han child, hi Sarai. Here's the situation, here's the problem, mga bugto. Kasi, an Ginoo naghatag hin promise kan Abraham. Abram, I mean, na ano hi Lord? "I am going to make you the father of all nations." That is the promise. Kon ikaw yayaknan ka hito, matuod ka? Oo, matuod ka. O, di ba? Pero, han situation ni Abram, it was impossible. Why? Because Sarai cannot conceive. Diri makakag-anak hi Sarai. Given their situation, it is really impossible to claim the promise of God when your situation or when the common sense tells otherwise. Di ba? What would you do if you are in that situation? Gintagan ka han Ginoo hin promise. Hini nga aton story, eh. After 10 years na, tikang han ginhatag han Ginoo an promise niya kan Abraham. 10 years an naglabay. Pero waray la gihap nananabo. Ano it imo aabaton? Ano it imo aabaton? Kaiiha mo na ginke-claim an promise, mawi-win an im family, nga dayan na waray la gihap. Kaiiha na nagpre-pray ka nga bumalik an imo cell member ngada han iyo cell group. Waray la gihapon. Kaiiha na nga ginpre-pray mo magkamay-ada ka hin stable nga trabaho. Waray la gihapon. Kakuri, ano, kapag giniiristoryahan ta na an time when it comes to promise han Ginoo. Kasi nakaka-discourage. Nakaka-discourage. Kasi feeling naton, urhi na an Ginoo. Waray pa niya promise, kaiiha na. Mahinanabo pa ba ini? Diri naman ada. Bangin ak mamatay buwas, diri naman nanabo an promise han Ginoo. That is what we think. But you know what? The Lord is a promise keeper. And the Lord does not follow our timeline. He has His own timeline. Ngan mga bugto, it timeline han Ginoo para ha aton kinabuhi is very different. Kasi He sees from eternity to eternity, kita from lifetime to lifetime la. Which means, mga bugto, kun sa tingin naton maiha na, kan Lord, madali pala ito. Ngan hi Lord, maaram hiya when to give that promise on His right time. Ungod bugto it His right time. Right time han Ginoo. Kasi hi Lord, He is outside time. He is the Alpha and the Omega. Meaning, hi Lord, nakada na hiya from beginning to the end. He is in the present, He is in the future, and He is in your past. Therefore, mga bugto, maaram hi Lord kun san-o ba dapat an perfect time para ighatag niya an promise ha imo. Maaram hiya kun san-o an perfect time nga magkakauyab ka. Charis. Maaram hi Lord han perfect time nga tatagan ka niya hin trabaho, hin anak, hin pamilya. Hito nga imo gin-claim nga promise. The Lord is not human that He will lie. Tigamni ini bugto. If God has a promise to you, the Lord is not a human that He should lie. And the Lord is not human that He will change His mind. Asya na amazing, ano? Because the Lord, when He gives out His word, you can really claim that. You can really be sure of that. Kaya kun may-ada ka promise nga pangaptan, ayaw an promise han tawo. An promise han Ginoo ha imo kinabuhi. If God told you nga your family will be saved, He will save your family. And I assure you, mga bugto, if God has a promise to you, you are not going to die nga diri mo nakikit-an an promise mafu-fulfill ha imo kinabuhi. Amen? Amen. So, ayaw ka-weary ha paghulat han promise han Ginoo. Because it will really happen. Pero, mga bugto, an makuri didi aton storya, hi Sarai, iba. Kakaibabe. Iba hi Sarai. Ngan danay kasi, mga bugto, parehas kita kan Sarai, eh. Sometimes, tungod han kaiha han promise, han fulfillment han promise ni Lord aton, we doubt. We forget. We even laugh nga kaya pa ni Lord himuon. Ngan, adi an worst, we create our own plans para la makuha ito nga promise. Again, we create our own plans para la makuha ito nga promise. Basahon ta an verse 2. So she said to Abram, "The Lord has kept me from having children. Go, sleep with my slave. Perhaps I can build a family through her." Abram agreed to what Sarai said. Adoy, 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 adoy. Adi na. Hi Sarah, an iya impatience, it led her to make a plan B. Mahilig kita ini eh. Paghimo han mga plan B kapag diri nadadayon an plano han Ginoo. May-ada didi slave, an iya ngaran hi Hagar. Ngan ini nga slave, oh, pretty. Hi slave, hi Hagar, usa iya nga slave ni Sarah, tikang ha Egypt. Pag slave ka, mga bugto, han una nga panahon, waray ka karapatan ha imo kalugaringon. Diri ka pwede makaghatag imo opinyon. You cannot say no. You can only just say yes. Correct. Waray ka mahihimo. Kon yaknon han imo agaron, go, go ra. Mag-go ka talaga. Kay you are literally owned by someone for life. May nagmamay-ari na sa'yo kapag slave ka. At ito ang sitwasyon ni Hagar. May nagmamay-ari sa kanya. At sino nagmamay-ari sa kanya? Si Sarai. Si Sarai ang nagmamay-ari sa kanya. Yan, oo. Tapos, mga bugto, an culture hadto nga mga panahon, nasuporta ini han giniisip ni Sarai, han plano ni Sarai. Kasi han una, it was revealed by ancient documents nga kapag ngani ikaw nga wife, you cannot bear or conceive a child, pwede ka mag-ask han imo slave nga asya it mag-sleep with your husband, ngan it ira magiging anak, it will immediately become yours. Asya ito an ancient document. So, para kan Sarai, kapag mahinabo ini nga hi Hagar pati hi Abram magkaanak, technically, iya an anak. Ngan tungod hini, hano, tumugot hi Abram? Adi pa. Tumugot hi Abram. A man of faith. Tumugot hiya han usa nga babayi. Han iya plano. Basta gud man ha Bible, pag mabasa mo, may-ada nagpipinanhuring nga mga kababayin-an ha mga kalalakin-an. Hin-o naghuring kan Adan nga kaunon an prutas? Hi Eva. Hin-o naghuring han kan, basta an asawa ni Jezebel, hi Jezebel, pinanhuring la hi Jezebel. Di ba? Ngan ini nga aton storya, nagpipinanhuring hi Sarai kan Abram. The thing here and the problem here is, waray makag-stand hi Abram. He should have become the one nga nag-head han mga decisions. Pero tumugot la hiya han desisyon ni Sarai. Pwede man unta nano ni Abram dad-on anay hi Sarai, hi Hagar ngadto ha altar, hadto ha temple. Sige, iristoryahan ta anay ini. Pero makusog gud talaga ada it kuan, it powers it kababayin-an. So, tumugot, mga bugto, hi Sarai, hi Abram, hini nga plano. So, an nangyari, mga bugto, tumugot hi Sarai ngan after Abram had been living in Canaan 10 years, Sarai, his wife, took her Egyptian slave Hagar and gave her to her husband to be his wife. So, naging wife na hi Hagar. And he slept with Hagar, ngan hi Hagar naburod. Nag-succeed ba an plano? Nag-succeed an plan B ni Sarai. Nagburod hi Hagar. Pero adi an plot twist. When she knew she was pregnant, han nahibaro hi Hagar nga burod hiya, she began to despise her mistress. Naging attitude hi Hagar ngada kan Sarai. Gin-despise niya an iya mistress. Mga bugto, nag-succeed an plano ni Sarai, an iya plan B nga magkaanak hi Hagar pati hi Abraham. Everything went well. Ngan after 10 years, masisiring gud niya, after 10 years nga paghinulat, okay, aadi na. Di ba, kun waray pa ako magkiwa, di diri pa ini mahihinabo. Pero, an problema, hi Hagar, she began to despise her mistress. This is the lesson, mga bugto. Our plan Bs will always fail. Our plan Bs are always bound to fail, mga bugto. Na-experience ni Sarai an consequence han iya plano. Gin-despise hiya ni Hagar. God doesn't need our plan B. Diri kailangan han Ginoo an aton mga plan B. Christians should regard that God's plan and God's will in their lives is the only plan that they must hold on to. Again, Christians should realize nga waray na iba nga plano, kundi an plano la han Ginoo ha imo kinabuhi. Mga bugto, there is no plan B. And even if you create your own plan Bs, it is bound to fail. Magfe-fail nga magfe-fail ito, mga bugto. Only God's plan will create His best. Kun ig-follow mo, kun hulton mo an plano han Ginoo ha imo kinabuhi, you will receive God's best. So, ano an key para ma-receive an God's best? You have to wait. Kailangan mo maghulat ha Ginoo. You will fail to receive God's best if you fail to wait. If you are waiting for a partner in life for a long time, tapos nafe-feel mo nga kaiihan naman, so you settle with an unbeliever, you fail to have God's best. Kun ig-accept mo an offer han trabaho, kay waray pa naabot nga trabaho didi nga harani ha church, nga aadi ha Catbalogan. If you receive hito nga trabaho nga makakag-compromise han imo faith, nga makakapagpahirayo ha imo kan Lord, you will fail to have God's best. Ako, na-amaze ako kan Sis Aika. Kasi nagplano talaga hiya, nga nag-decide talaga hiya mag-stay dinhi ha Catbalogan. She could have been a teacher didto ha Bagacay, pero she still chose to be a tutor dinhi ha Catbalogan while waiting for God's best ha iya kinabuhi. Ngan, kaupay talaga it testimony, Sis Zam. Nahingad hiya SSU. Diri la ha SSU. Ginaagawan-agawan hiya it mga iba-iba nga offices sa SSU. Sa siya na, may-ada hiya uyab. Usa na-insert talaga. So, amazing, no? As in, waray ka pagsisisihan, mga bugto, kun mag-sacrifice ka yana para ha Ginoo for the best nga maabot ha imo. Diri mo kailangan i-grab every opportunity nga naabot ha imo, mga bugto, even if they seem beautiful, even if they seem good, even if they would give you too much wealth. Pero kon mako-compromise it imo faith ngada kan Lord, gabay ka la anay mag-suffer. Pero amazing, mga bugto, kasi in your suffering, God still provides. Hi Razel, nag-decide hiya nga diri talaga hiya maharayo dinhi ha church. She is already a graduate, ngan she could be a teacher ha iba nga lugar. Pero nag-stay hiya dinhi. And while waiting, mga bugto, nag-provide hi Lord hin trabaho. Immediately. Immediately. Ngan yana, barangay secretary na hiya. So, mga bugto, magpro-provide hi Lord ha imo. In the waiting, He is not going to forsake you. Kasiring mo, an blessing ni Lord, aadto pa han fulfillment han promise nga im ginhuhulat. While you are still in the waiting, God already provides for you. God is already providing for you. So, ano pa it im ikakabaraka? The Lord is just preparing you for His best. You just have to wait. You just have to wait for His best. Waiting is the best way to receive the best from God. And in the waiting, God is already working. May gintratrabaho na hi Lord. Yana pa la, mga bugto, ha imo kinabuhi. May gintratrabaho na hi Lord ha imo pagtrabaho, ha imo pag-eskwela, ha imo pagpamilya. May gintratrabaho na ito an Ginoo. In the waiting, in the process. So, mga bugto, if you are thinking nga you are already behind, kasi an iba, they have already received their promises. An imo ginde-desire nga promise, aadto na ha iba nga tawo. Danay mafe-feel naton nga we are already left behind, right? Pero mga bugto, kay ano mo yayaknon nga nauurhi ka kon waray ka kakompetensya ha iba? Diri mo hira kakompetensya. Kasi it imo promise, an promise nga ginhatag ni Lord ha imo, para la ito ha imo. Amen? Para la ito ha imo, ginhatag na promise ni Lord para ha imo. Kapag kami nagta-travel kami, hano, pakadto ha LNU, it amon starting point didi ha Catbalogan. Tapos it amon destination is A, Tacloban. It amon destination ha Tacloban. So, ano na ada ha butnga han Catbalogan ngan Tacloban? Lubak-lubak nga dalan. I mean, kailangan mo maghulat dida ha van, lumingkod. Diri ka pwede magpinanngusog nga masiring ka, "Laksi yana, driver." Diri. Kailangan mo maghulat. Kay maabot ka man gihapon didto. Di ba? Dadating ka din sa paroroonan mo. You just have to wait. And you know what? Kon maaram ka maghulat, mas mai-enjoy mo an journey. Di ba? Kon naglilingkod ka la dida ha van, kikitaon mo dida an mga views, mas mai-enjoy mo. Nga an enjoyment ngay-an, diri la aada han fulfillment han promise, aada ngay-an liwat han journey. Aada ngay-an liwat han journey. So, mga bugto, an waiting, it is a beautiful process. So just enjoy that waiting season you are in. Hin-o dinhi it mga naghuhulat? Amen! Ig-enjoy la ito nga imo waiting season. Yana, mga bugto, when Sarai began to experience being despised han iya mistress, nakaugom hiya han consequences han iya wrong decisions. So, may ginhimo na liwat hi Sarai. Ini Sarai damo hin ganap. Kadi kita ha verse 5 to 6. Then Sarai said to Abram, "You are responsible for the wrong I am suffering. I put my slave in your arms, and now that she knows she is pregnant, she despises me. May the Lord judge between you and me. Your slave is in your hands," Abram said. "Do with her whatever you think best." Then Sarai mistreated Hagar, so she fled from her. Mga bugto, in pain hi Sarai. Sobra hiya nasasakitan, kay katapos-tapusan han iya plano, hiya an naikis. Hiya an gin-despise, mga bugto. Grabe an gin-aabat nga pain. Grabe an gin-aabat ni pain ni Sarai. Because an iya promise nga dapat nakarawat niya, nahingadto ha iba. Ngan, adi an plot twist. Ini nga pain nga iya gin-aabat, hiya la liwat an nag-cause. Sometimes, mga bugto, an pain nga aton gin-aabat, kita la gihapon an naghimo. Nakita niyo to nga bata, an baby, an ginrinabot niya an iya ulo, pero nagtitinangis hiya. Hiya la liwat an nagririnabot han iya kalugaringon. Minsan, tayo lang din ang rason kung bakit tayo nasasaktan. Totoo ba? Tayo lang din ang rason kung bakit tayo nasasaktan. Ngan, when we feel pain, duwa la ito, we become better or we become bitter. An nangyari kan Sarai, naging bitter hiya. Ngan tungod han iya bitterness through her pain, may-ada hiya duwa nga nahimo. Gin-blame niya hi Abram. Kay ano, masiring na la hi Abram, "Bakit ako? Bakit parang ako? Bakit parang kasalanan ko?" Nga binuhaton man ito niya, gin-blame niya hi Abram. Sometimes kapag kita, ano, ada kita in pain, mahilig kita magpinansala hit tawo. Ginkakadto naton an blame ha iba nga tawo kung kay ano kita nasasakitan. Tama ba? Another one, kapag nasasakitan kita, nagpipangaway kita, we mistreat others. Iba nakag-cause ha imo pain, pero an nakaagom, im bugto. Nai-stress ka ha imo office, pero an imo nayaknan im mama. Di ba? This is what happens kapag diri tama an aton response ha pain. Bugto, always remember this. Pag may pain, there should be wisdom. Again, pag may pain, dapat may wisdom. Kasi kapag may wisdom an imo pain, gagamiton mo ito nga pain para mag-grow ka. Gagamiton mo ito nga pain para bag-ohon imo kalugaringon and not other people. Gagamiton mo ito nga pain para mag-learn ka. An pain, mga bugto, first and foremost, para ito hiya ha aton. Diri para ha iba nga tawo. So why inflict pain to others? Why blame others for your pain? Why mistreat others for your pain? Your pain supposed is supposed. Dapat it im pain, ikaw an maka-learn firstly. Ikaw an maka-benefit firstly. Nagka-amazing la kapag may pain, di ba? Kasi kon may pain, it means may growth. Kapag may pain, it means may healing. Kasi there are many lessons that we cannot learn kon waray pain. May mga lessons nga nale-learn ta la kapag samaran kita, kapag broken-hearted kita, kapag nag-uusahan la kita. So, kon may pain ka yana, bugto, make it to be better. Gamita ito para mag-grow ka. Amen? Hin-o dinhi it mga in pain? Amen. Painful, di ba? Amen. Kapag may pain, may healing. Pero hi Sarah, emotional hiya. She was full of emotion. So, gin-mistreat niya hi Hagar. Ngan an nangyari kan Hagar, she fled. Naglayas na la hi Hagar. Now, let's talk about Hagar. Pag-usapan natin ang slave na si Hagar. Gin-mistreat hiya han iya mistress. Tama ba? Amen. Ngan, adto nga ginsugo hiya hano nga maging nga mag-conceive or maging wife ni Abraham, sa tingin mo ba natugot adto hiya? Diri kita maaram because it was not written in the Bible. Pero may-ada, baga, pwede hiya diri niya karuyagon, di ba? Pero waray hiya opinyon, waray hiya say. She will just follow the orders of her mistress. Out of desperation, mga bugto, lumakat hi Hagar. Tungod han abuse nga iya na-experience, lumakat hiya. Because she cannot bear the pain anymore. Pero asya inin makuri. Kasi lumakat hi Hagar nga diri hiya maaram han iya kakadtuan, nga waray hiya pangangadtuan. She went to the wilderness nga burod hiya. Nag-uusahan, bata pa hiya, waray hiya kakadtuan, ngan burod hiya. See, kon ikaw an aada han situation ni Hagar, makikit-an mo, grabe an iya ginaabat na gud ada. Basta makagawas la ako hini nga lugar, hini nga abuse, malakat ako, bisan ano pa't mangyari ha akon. Nakaka-relate ba kita kan Hagar? Can you relate to her situation? Perhaps, han iya emotions nga nafi-feel, an kahadlok, an loneliness, an feeling nga unloved hiya, an feeling nga ginmi-mistreat hiya, an rejected hiya. Maybe, hano, imo parents, gin-abandon ka. Or maybe, an imo boss sa trabaho, diri niya nakikit-an an imo mga gintratrabaho, ngan parang gino-overlook ka niya. Or maybe, your friend has hurt or betrayed you. Or maybe, you have lost your job or your home. Damo la nga mga instances sa aton life, pero I believe nakaabat na kita han naabat ni Hagar nga sobra kasasakit. Nga sobra nga kasasakit, nga karuyag mo na la mag-isolate. Nga karuyag mo na la lumakat. Nga nadiri ka na magpakita ha bisan hin-o nga tawo. Naka-experience na ba kamo hini? Kalalain hito ha feeling, mga bugto. Perhaps, ano, naiisip ni Hagar pakianhan, "May nagki-care ba ha akon? May nagla-love pa ba ha akon? May maaram ba kun ano nak pinag-aagihan? Kun mamatay ako dinhi ha wilderness, may mahihibaro ba?" Or maybe, napakiana liwat ni Hagar, ano, "Hey Lord, nakakaintindi ka ba ako? Nakikit-an mo ba ako?" She was at her lowest point, mga bugto. She was at her downest moment. Pero adi an amazing. In her lowest moment, God met her. Na-encounter niya an Ginoo. Mga bugto, this is the amazing thing about han pagiging down, or ada ka ha, nag-uusahan ka la, or nafi-feel mo nga alone ka or rejected. Because the Lord will show Himself to you. The Lord will show Himself nga hiya la, ngan hiya la an magpapabilin ha imo, ngan magpapakita ha imo han care, han acceptance, han love in times nga mag-fail an ngatanan. Ngan asya ini nahinabo kan Hagar. She fled from her. Asya ini aton una nga point. God knows your name. The angel of the Lord found Hagar near a spring in the desert. It was the spring that is beside the road to Shur. Mga bugto, nakadto hi Hagar, nabilngan hiya han angel of the Lord. This leads us to our first point. Kasi, han nakit-an hiya han angel of the Lord, the first word nga ginyakan ha iya is Hagar. Iya ngaran. Mga bugto, God knows your name. God knows your name. One of the things, mga bugto, nga nag-strike ha akon hini nga aton passage is that every time gintatawag ni Sarah or ni Abram hi Hagar, They only say, "My slave, your slave." Diri nira ginngangaranan hi Hagar. It means, mga bugto, waray value hi Hagar ha ira. Kasasakit, ano, nga ginyayaknan ka la di bisan ngani aada ka ha dalan, tatawag, "Huy, huy." Di ba? Malain ha pamati. Atara. Iba an value kapag gintatawag ka by your name. Ngan this is the first time nga nabatian ni Hagar nga may nagtawag ha iya by her name. And it is the angel of the Lord. Hadto nga mga times, ano, nga nakadto hiya, nag-i-stay hiya han lugar ni Sarai ngan Abraham, diri niya nafi-feel an value. Kasi nga, diri hiya gintatawag by name. Makikit-an ta pala, they address her by only saying, "Her slave, my slave, your slave." Slave, di ba? Ito nga surugoon. Kasasakit man ito, no? So maybe, mga bugto, makikita naton nga at that moment han nakadto hi Hagar, nagkamay-ada hiya hin poor self-image. Na-amaze na ako kasi na-topic ini namon ha Chosen Ones na namamasilin. An poor self-image. Many of us have a poor self-image. Many of us right now have a poor self-image. We think we are not good enough. We think that we are not talented enough. We think that we are not pretty or handsome enough. We think diri ta kaya. Poor self-image. Ngan mga bugto, ha pangalagad kan Lord, importante nga may-ada kita healthy self-image. Kasi, kon naada ka kan Lord and you have a poor self-image, it will hinder you to achieve your full potential. Diri ka na la maapi. Diri ka na la maapi ha ministry kasi asya la it im pagkita it im kalugaringon, diri mo kaya. Nahihinder ka han pagtawag ni Lord ha imo kinabuhi because you have a poor self-image. Many times, ano, we tend to have poor self-image because of how people treat us. We tend to have a poor self-image because of what other people say and think about us. Ngan diri ta iton maiiwasan. Kasi kapag kumadto ka ha iyo school, diri mo madidiktahan it tawo kon ano it ira yayaknon ha imo. You cannot control people. Masasaktan nga masasaktan ka, and it will affect you. Pero, asya ini nangyari ha akon han una. Damo ini maaram. Hala, nagtitikang pala kadto kan Lord, nagse-cell group kami, gin-share ko ira. May-ada adto one time, nakadto la ka kwarto, tas uso naman adton Facebook. Hala, diri pa gud ak masyado lagas. Tapos, nag-ini-scroll ako, tas may nakit-an ako kahuhusay na babayi. Hala, nagtinangis man ak hito. Ano, kaloka, ano kahusay niya. Oo, as in, real life story ito niya. Ngan, funny as it may seem, I think many women right now are experiencing that. Insecurity han ira lawas, insecurity han ira nawong, insecurity kon anon ginhatag ni Lord ha ira because of the standards being given by the world. Because of the standards being set by social media, which is actually not true. Kay mga edited na iton hira. Ako ngani, han una gini-edit ko ito pag nagpro-profile picture ako, papantanggal kong punggod. Yana diri na, flaunt your pimples. Balitaw, oo talaga ito, no? So, social media, mga bugto, should not be our standard. Kasi, naano hi Lord ha iya word? You are fearfully and wonderfully made by Him. There is nothing that is flaw in you. There, you have no flaws. Nasiring ha Songs of Solomon, waray mali ha ginhimo ni Lord ha imo. Waray mali ha ginhimo ni Lord ha imo. If that's your body built, then praise God. If that is your face, then praise God. Hin-o ba it nagse-set hit mahusay ngan gwapo? Kay kon hi Lord la, ata, tanan kita gigagwapohi. Top one tanan, gihuhusayi. Ba? So, this will teach us, mga bugto, that the most important thing isn't what everyone else thinks about you, but what you think about yourself. This is according han amon G12 nga inistoryahan or gin-topic ni Sis Sarah. What matters is what you think about yourself. If other people would not see your value, if other people would not see your worth, ayaw hayai nga ikaw mismo diri mo makit-an it imo value. Ayaw hayai nga ikaw mismo diri makakita han imo worth, han imo kapas. Kasi the Lord tells you that you are chosen, you are accepted, you are loved, you are anointed, and you have been picked among many people. Ginpili ka from among 8 billion people. As of statistics 2022. Correct. Didto hiya. Ngan asya ini gin-prove ni Lord kan Hagar, ano? When God found Hagar at the well, han nakit-an niya hi Hagar ha well, gintawag niya hi Hagar by her name. Gintawag ni Lord hi Hagar by her name. When no one else cared enough of Hagar's value, God did. Hi Lord, it iya ginyayakan ha imo asya an magma-matter, not what others say about you. Ano la it im makokontrol? Kon ano it im papamatian. Kon ano it im papaniwalaan. Listen to what God says about you. I remember, ano, han first time nga umattend ako han cell group. Dida ha K Alpha nga mga handouts, week 1 to 10 man iton hiya. An pinakauna hiton, or ikaduha ba adto, ginkakanta an He Knows My Name. He knows my name. Di ba maaram kamo hito nga kanta? Ginkakanta ito niya. Ngan, you know what? Kauupay hiton nga kanta. Kasi, through that song, the Lord became so personal ha akon. Hala, may-ada ngay-an nakakakilala ha akon nga Ginoo, nga kadadako. May-ada ngay-an Lord nga mag-a-accept ha akon despite han akon past. May-ada ngay-an Lord nga tatawagon ako. Diri tungod han akon sala, diri tungod han akon past, kundi ha akon ngaran. Ngan kon ginngangaranan ka ni Lord, mga bugto, ayaw pag-second guess, kay ikaw talaga it gintatawag ni Lord. May iba pa ba nga kuan, Chacha? May iba pa ba nga Clark? May-ada pa iba, pero maaram na ito hi Lord kon hin-o ka. The Lord doesn't call you by your past or by your sins or by your achievements. The Lord calls you for who you truly are, by your name. Hagar, for the first time, felt that she was valued because God called her by her name. After that, mga bugto, han gintawag ni Lord, an angel of the Lord, hi Hagar, nagpakiana hi an angel of the Lord, "Where have you come from and where are you going?" Nga nag-open up ini hi Hagar, nasiring hiya, "I am running away from my mistress, Sarai." Madalagan ako from my mistress, Sarai. Ngan, adi an amazing. Kasi, an angel of the Lord, she gave a command and a promise to Hagar. What happened next is that, nasiring, then the angel of the Lord told her, "Go back to your mistress." Balik ngadto kan Sarai and submit to her. Mga bugto, the angel of the Lord told her to go back to her mistress and submit to her, and the angel added, "I will increase your descendants so much that they will be too numerous to count. Ano na it nakikit-an dida? There is a command and there is a promise. Mao bugto, kapag may command hi Lord ha imo, may ginpapabuhat hi Lord ha imo, for sure may promise na nakaka-prepare. Ngan kon may obedience bugto, may-da fulfillment han promise. Again, kon may command an Ginoo, may-da promise. Ngan kon may obedience, may-da fulfillment han promise. So, mao bugto an gin-require ha aton kapag may command, obey. The Lord called Hagar. This leads us to our second point, that God reminds us of our calling. The Lord gave a command to Hagar and said, "Balik ngadto han imo mistress, ngan submit ha iya." Ngan diri ini madali, mga bugto, nga command. Kasi, it would mean, mabalik hiya han lugar kon diin gina-abuse hiya, ginmi-mistreat hiya, ginpapasakitan hiya. An pakiana kay ano ini himuon han angel of the Lord? Is God bringing Hagar to a place of abuse? Ginpapakurian ba han Ginoo hi Hagar? The answer is no. Of course not, mga bugto. Because everything nga ginhihimo ni Lord ha aton is para it aton ikauupay. May rason kon kay ano ginpapabalik ni Lord hi Hagar. Kasi, we see in Hagar's situation nga bata pa hiya, burod hiya, ngan diri hiya maaram kon makain hiya. And if she will be left out there in the wilderness para mag-roam around, she will be succumbing herself ha mga animals, mga wild animals, ha mga tawo nga could have hurt her, ha mga kadelikaduhan, kumbaga. Di ba? And God doesn't want that to happen kan Hagar. Ka-amazing, ano, kasi hi Lord, sobra an iya pag-care kan Hagar. Naisip ito ni Lord, ano, He profoundly values her and the child that she is carrying. Nga not only that, mga bugto, may rason kon kay ano nga ginpapabalik ni Lord hi Hagar. By giving the command to Hagar, the Lord reminded Hagar that despite what she had been through, God can still use him for a purpose. Again, bisan ano an imo ginpapagdaanan yana, gagamiton ka la gihapon ni Lord. Bisan kaada han imo pain, bisan ka naglayas anay, gagamiton ka ni Lord. Gagamiton ka na gihapon ni Lord. Because the Lord sees your ability for the expansion of His kingdom. Pero an problema, mga bugto, many of us have low self-esteem. Can you see this number? 6.8 billion. According to statistics, 6.8 billion struggle with low self-esteem. And I think many who are here inside the church right now are experiencing low self-esteem. Imagine, 85% han population waray self-esteem. These are the people nga nasiring, "Diri ko kaya. Waray ako ability. Diri ako talented. Waray ako may o-offer kan Lord. Diri niya ako magagamit." Ngan damo ito ha aton, mga bugto. Damo ito ha aton. Let me just remind you, if God only used perfect people, nothing would get done. God will use anybody if you are available, regardless kun ano it aton mga weaknesses. Kay ano? Because in the Bible, the Lord uses the humble to shame the proud. The Lord uses the things that are despised by the world. Gingagamit niya an mga lowly things. Hi Moses, he was not eloquent, but he became the speaker han bug-os nga Israel nation. Hi Zacchaeus, diri hiya hitaas. Grabe palakpak. Hi Mary Magdalene, she was a prostitute. Hin-o pa? Hi Gideon, she was among the least of the tribes of Manasseh. But God used ordinary things for extraordinary purposes. And God is still doing that today. He is going to use ordinary people here in SFCA for extraordinary things. Do you believe that, mga bugto? Yakna imo sapit, you can do extraordinary things. Amen! Kaya ito himuon ni Lord. Ayan. So, don't ever think nga diri mo mahihimo mag-serve ngada kan Lord. Pagpagamit na yana kan Lord. Ayaw na pagpinabuwas pa, because tomorrow is not certain. Today is the day of salvation, and today is the day to serve the Lord. Damo nagsisiniring-siring nga buwas, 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 buwas na la. Ngada namatay na la, nabubuwasan na la. Ayaw pagbinuwas-buwas, pagpa-recommend na. Abi na ministry, pag-serve na kan Lord. An, adi pa, even if you are not in the ministry, God can still use you. Ha pag-share han word, go out didto ngan buligi mga tawo nga, dahil sabi nga ni Darna, ang pinakamalaking kasalanan ay ang may kakayahan kang tumulong pero wala kang ginawa. Ay, mga paragita. Darna! Ayan, mga bugto. You are an important piece in the jigsaw puzzle of God. Kun waray ka, diri kompleto ito nga puzzle. That is why the church is not complete without you. The church is not complete without you. This is true. Kada usa aton may unique nga gintawag hi Lord. You could do the same thing, pero iba la gihap it iya kahimo, iba la gihap it iya kahimo. We are uniquely used by the Lord. So, bugto, kun waray ka, tatima. The church is not complete without you. When God gave a command to Hagar, God also reminded nga may reward. Anon reward? "I will increase your descendants so much that they will be too numerous to count." And the angel of the Lord said to her, "You are now pregnant, and you will give birth to a son. You shall name him Ishmael, for the Lord has heard your misery. He will be a wild donkey of a man. His hand will be against everyone, and everyone's hand against him, and he will live in hostility towards all his brothers." Mga bugto, this is a promise of hope para kan Hagar. Kasi through this promise, nalaman niya nga an iya anak, nga an iya anak will be a warrior. Will be a warrior ngan diri magiging slave sugad ha iya, but magiging warrior. So, it was a word of hope para kan Hagar. Again, mga bugto, if God is calling you right now, be encouraged that the Lord is already preparing the promise if He commanded you. May command, may promise. Ngan pag may obedience, may-ada fulfillment han promise. He will sustain you when He is calling you. Where He guides, He will provide. Kon gintawag ka, may provision. Diri ka ni Lord tatawagon nga diri mo kaya. Hi Lord ngani natuod ha imo, ikaw lugod di ka matuod nim kalugaringon. Di ba? So, if God guides, He provides. Mabugto, Hagar, when she heard the command ngan hini nga promise, an iya response amazing. Adi man an iya response. She gave this name to the Lord who spoke to her. "You are the God who sees me," for she said, "I have now seen the one who sees me." Wow. You see, mga bugto, ito nga part, mami-melt it imo kasingkasing. Kasi for the first time, na-feel ni Hagar nga valued an iya kinabuhi. Nga nagma-matter an iya kinabuhi. Nga diri la hiya someone nga waray-waray la, nga slave la. She was Hagar, a mother of a multitude. Ngan dida napatunayan niya nga there is really someone who sees her. There is really someone who hears her. God saw Hagar. Adi an revelation, mga bugto. Na-recognize ni Hagar nga hi Lord nakakakita ha iya. Ngan na-recognize liwat ni Hagar nga nakita hiya kan Lord. Again, God sees you. Make sure that you also see God. Make sure that you also see God. When she realized that God had seen her, she acknowledged God in her life. Ngan with that, ginngaranan niya hi Lord. You know what? In the Bible, hi Hagar an pinakauna nga nagngaran kan Lord. Nga nasiring hiya, "You are the God who sees me." In other term, an tawag talaga hiton is kuan, kitaan na la niyo niyan. May-ada iton tawag. El Roi adto, basta asya na iton hiya. So, ayan. She acknowledged that God sees her, and she also acknowledged God, that she sees God. Mga bugto, we need to acknowledge God in our lives. Oo, maaram na kita nga nakita hi Lord ha aton. But kitaa liwat naton hi Lord. Let's also acknowledge God in our lives. And this is what we call exercising God's presence. Nakita kamo ini? Asya ini hiya an giant bubble balloon. Giant bubble balloon. So, adi iton sangkub an tawo, tas pwede ka maglakat-lakat dito dida, ha sulod iton. Mga bugto, ha aton Christian life, we must create our spiritual balloon wherever we go. It's spiritual balloon. It's like, you know na hi Lord, may-ada la kamo sarili nga balloon nga aada ka, aada hiya, and you exercise His presence wherever you go. Nga ginkikiniistorya mo hiya wherever you go and wherever you are. May-ada la gihapon kamo communication han Ginoo. Again, this is exercising the presence of the Lord. And this is the secret to intimacy with God. It doesn't have to be may-ada la kita hin specific nga appointment ngada kan Lord. You could still have an appointment with the Lord in all the activities nga may-ada ka all throughout the day. Ayaw pagbayai hi Lord ha iyo balay. Kay hi Lord diri la hiya aada im kwarto. Hi Lord, He is everywhere. And you can exercise God's presence wherever you are. So, mga bugto, exercise ta ito. Let's create our spiritual balloon. Kun hain ka. Kun aada ka ha iyo office, pamati mga Christian songs, pagkinaistorya hi Lord. Danay ngani ma-shock na la ito mga ka-office mate, nagsinuwad-suwad tim baba. Sinuwad-suwad, tinawa-tawa ka na la. Asya ito, baliw para sa Panginoon. So, adlaw ito, bisan hain kamo, exercise the presence of the Lord. God sees you and make sure that you also see God. Bugto, nag-obey ba hi Hagar han command ni Lord? Yes, she obeyed han command han angel. Bumalik hiya ha iya mistress, ngan gin-fulfill ni Lord an iya promises kan Hagar. That leads us to our next point. God fulfills His promises. The Lord fulfills His promises. So Hagar bore Abram a son, and Abram gave the name Ishmael to the son she had born. Abram was 86 years old when Hagar bore him Ishmael. Mga bugto, ha aton desert place, may U-turns nga nahihinabo. May U-turns nga gina-allow hi Lord. Bisan pa kita magdinalagan, paharayo ha will han Ginoo, paharayo kan Lord, if we will turn to Him and submit to Him, He will surely fulfill His promises to your life. Baga-baga man ito nagda-drive, mga bugto, danay naghihimo kita mga ruta, nga anay makadi anay ako. Pero, asya ito, nami-miss naton an best ni Lord para ha aton. But it's never too late nga bumalik han ruta han Ginoo. It's never too late nga bumalik han way han Ginoo. There is always a U route or U-turn ha aton mga desert place. We can be assured that He will work out His sovereign plan for us and for our children if we will make a U-turn and submit to the Lord. Kaanina ka-amazing an kanta The Blessing, ano? His favor may be upon you and 1,000 generation, and your family, and your family, and your children, your children's children. Mga bugto, it favor hit Ginoo nalatay ito. Ngan kon tikang ha una, mga bugto, curse an aada ha pamilya niyo. If you are the first Christian, you will start the favor line ha iyo pamilya. Natuod kamo ito? Amen! May purpose kon kay ano nahingada ka kan Lord ngan usa ka la nga Christian ha iyo family. Because if curse an aadto han iyo family all throughout han iyo generation line, you will start the favor line ha imo pamilya. You will start the favor line ha imo pamilya. Ngan, kapag nagsa-suffer kita, mga bugto, it only means nga harani na an promise. Nga harani na an promise. Grabe an pinagdaanan ni Hagar. Pero, kon nag-give up hiya, diri mafulfill an promise ni Lord. But Hagar did not give up. She obeyed and she received the fulfillment of the promise. Bugto, kon naghihinulat ka yana han imo promise, ano? Han fulfillment han imo promise. Maybe pain is necessary ha yana nga panahon before you get that promise. Again, the pain is necessary for you to enjoy the fulfillment of the promise. Mas marasa an victory nga pinaghihirapan. Mas marasa an victory nga nagdaan ka anay hin grabe nga kakurian. Mas maabat mo an enjoyment han fulfillment han promise. Ngan if you will continue to trust God, nga ifu-fulfill niya an promise niya ha imo, just like how He fulfilled His promise to Hagar, you will surely experience God firsthand. Diri ka na la an church member nga naglilingkod la dida, nga naghuhulat han testimony han iba nga tawo. You are going to have your own testimony kan Lord. Each of us will have our own testimony. Mga bugto. Again, mga bugto. God sees us. Ngan, with our points, mga bugto, I want to remind you that God, ano to naton points? Ako na. God knows your name. God knows your name. Tapos, the Lord fulfills His promises and amen, mga bugto. So, mga bugto, let's stand up. And as we conclude the message, let us all bow down our heads ngan let's pray. Maybe you are that someone here in the room who has been despised, nga na-feel an rejection, who has been taken advantage by others. Or maybe you are like Hagar, who felt unloved, uncared, and unseen. Bugto, it's time to remind yourself right now that if you have forgotten your worth, if you think you have lost your value, God sees you. The Lord sees you for who you really are. He knows you by your name. He entrusts you with a calling, and He will fulfill His promises to you. It's now time to rebuild yourself in the Lord and find out who you really are in Him. Oh, Jesus, you go before I know. Right now, remind yourself that God sees you in your darkest moments. In your silent battles, God sees you. You are not forsaken and you are not alone. It's time to claim the promise now. So much better your Let God deal with your issues right now. Let God deal with your heart right now. As He impels you that He is your defender. He is making the pieces once again to be whole. And when I thought I lost me, you know where I left me. You reintroduce me to your love. You picked up all my pieces, put me back together. You are the defender of my heart. Oh, Jesus. Thank you, Jesus Christ. We praise you, God. Lord, we thank you, Lord, for once again we have reclaimed our value, our worth in your eyes, Father God. But Jesus Christ, even when others would mistreat us, even when others would mock our faith, O Lord, even if others would despise us, O God, Lord, you are the one who sees us in our afflictions. You are the one who sees us in our greatest pains. You are the God who sees us in our desert places. And tonight, Jesus Christ, we claim it, Father, that we are secured in your love. And that, Lord God, we are going to see ourselves through the lenses of your eyes, Father. We thank you, Jesus, that you are our defender. You are the lover of our souls, O God. And thank you, Father God, for your presence tonight. We continue to praise you, to glorify you, and to adore you. We thank you, Father. Thank you, Lord.